«Видза оланныд!» Эфирын «Воча кыв» уджтас. Талун миян студияын том актриса шылада-драма театрысь Ангелина Шахова. Бур лун. Бур лун. Но мый, Ангелина, бур, мый театр ворсӧ, сідз локтіс ар, выль сезон. Бур, мый миянӧс восьтісны. Бур, мый тіянӧс восьтісны, да, бур, мый бара ті сибӧдчинныд тіян видзӧдысь дорӧ, кыдз шуасны, да? Сідз. Вот видзӧдлы, тэ сӧмын на локтін. Ӧні сӧмын на локтін, тіян театрӧ ветліс Марий Элӧ, да, мый сэні вӧлі? Сідз, ми ветлім миян театркӧд Марий Элӧ, Йошкар-Олаӧ, «Мая тул» фестиваль вылӧ. «Мая тул» — тайӧ коми, финно-угорскӧй группаясысь театръяс, кодъяс волӧны, петкӧдлӧны ассьыныс уджъяссӧ. Финно-угорскӧй театръяс. Финно-угорскӧй театръяс. И долженӧсь ворсны ас кыв вылын. Быдӧн ворсӧны ас кыв вылын, сідз. И, а зрительыс пукалӧ наушникӧн? Да, кыдзи миян театрын, ми жӧ, миян тоже переводчикъяс, сэтӧн дзик жӧ сідзи ставныс локтісны асланыс переводчикъясӧн и вуджӧдчӧны. Но, например, коми-пермякъясыс видзӧдны наушникъяс эз ковмывлыны. Сы вӧсна мый ставыс гӧгӧрвоӧны. А кодъяс волісны вообщесӧ? Ну, колӧ шуны то, что эз ставӧн, кодъяс бы вермисны волыны, ӧнісӧ эз волыны, кодъяскӧ Эстония, например, петкӧдчис видеосвязь пыр. Но вирус понда. Сідз, сідз. Волісны, вот ог кут висьтавны, кодъясӧс ми эг аддзывлӧй, ми вӧлім сэні нёль лун, а фестивальыс вӧлі дырджык. Ми видзӧдім Ханты-Мансийскысь театр, видзӧдім коми-пермякъясӧс, кыдз ме уже шуи, и видзӧдім Марий Элса театр Шкетанаыслысь артистъяссӧ. И ставыс тайӧ муніс тоже Шкетан нима театрын? Сідз. Ставыс, принимающая сторона, театр Шкетана. Найӧ ставсӧ организуйтісны, и артмис, сэтӧні ми ворсім. Но кодъяскӧ ворсісны ещӧ мӧд театрын, ветлім сідзжӧ Козьмодемьянскӧ. Но сэтӧні видзӧдім наяслысь горномарийскӧй театрсӧ быттьӧ. Наяслӧн сэтӧні эм нӧшта на ещӧ ичӧтик театр. Локтӧны оз йӧзыс видзӧднысӧ? Йӧзыс локтӧны, сэтшӧм нимкодь вообще, вот, например, Марий Элас театр Шкетанаыс, вот сійӧ полностью национальнӧй театр артмӧ, а бур роч ворсӧны сэтӧні асланыс кыв вылын. Йӧзыс тыр, и ещӧ мый ме аслым, ну, быттьӧкӧ отмӧдӧдті, мый йӧзыс волӧны кутшӧмкӧ национальнӧй костюм элементъясӧн весиг. Да? И меным сэтшӧм, да, и то есть аддзан, кутшӧма найӧ пыдди пуктӧны ассьыныс кывнысӧ, ассьыныс, ну, вот, национальностьсӧ, позьӧ кӧ сідз шуны. И сэтшӧм нимкодь сэтшӧм вылас видзӧднысӧ вӧлі, дерт, и шензьӧдана вӧлі. Тэ кодӧскӧ удитін видзӧдны ачыд? Да, ми видзӧдім, вот, театр Шкетанаыс первой лунас открытиеас петкӧдчисны. Зэв мича сьылӧны. Вот наяслӧн вӧлі спектакльыс дзик, ну, национальнӧй, колоритнӧй, и кыдзи индийскӧй кино. Да, позьӧ шуны. Ворсӧны и сьылӧны. Да. Видзӧдім коми-пермякъясӧс. Но тайӧ уже дзик нин мӧд сяма петкӧдчӧм. Наяслӧн драматургияыс, дерт, эз вӧв национальнӧй. Но сэтшӧм интереснӧ, мый артмӧ национальнӧй театръяс, да, вермӧны ворсны татшӧм серьёзнӧй спектакльяс. Ну, абу сӧмын, вот, индийскӧй кино, кыдз ме шуа. Ага, ага. Вот. Зэв бур, и вот сійӧ аньыс, коді ворсіс шӧр рольсӧ, сійӧ босьтіс за лучшую женскую роль награда. Главный приз. Да, да, да. Колӧ шуны, мый тайӧ фестивальыс, кыдз шуны, ну, не просто ставныс петкӧдлӧны, вӧліны нӧшта на и критикъяс, кодъяс видзӧдісны, и быд спектакль бӧрын вӧлі обсуждение. И мыйӧн бур, ме чайта, татшӧм фестивальясыс, мый тэ видзӧдан разнӧй театръяс. Ставныс, ну, разнӧй уровеньяс вылын находитчӧны. И бур, мый спектакль бӧрас эм обсуждениеыс, кытӧн висьтавсьӧ. Но артмӧ, мый проблемаясыс сідзсӧ кӧ артмӧны ӧткодьӧсь. Ӧткодьӧсь, да. Да, быд театръяслӧн всё равно артмӧ ӧткодь проблемаяс. Мый, например, этша ӧні миян драматургияыс бурыс, мый сьӧкыд, ну, а кодлӧнкӧ весиг сценаыс абу аслас. А кодлӧнкӧ весиг аслас сценаыс абу, да, дерт, тайӧ зэв тоже, ну, сьӧкыд. Но бур, вот ті мый нулін сэтчӧ? Ми нулім миянлысь спектакль «Шуйгун». Сійӧ миян, позьӧ шуны, выль на. Вуджӧдіс сійӧс Анжелика Елфимова, тайӧ по мотивам Лескова. Но тайӧ тоже абу национальнӧй, или позьӧ шуны национальнӧй? Ме виччыси тайӧ юалӧмсӧ. Потому что, да, тайӧ Лесков, тайӧ роч произведение. Но колӧ шуны, мый миян, ог мыч тайӧ йылысь висьтавны, зэв бур переводыс Анжелика Елфимовалӧн. Да, помнита. Сы вӧсна мый вот коми видзӧдысьыс сразу, ну, ассьыс роднӧйсӧ быттьӧкӧ, позьӧ шуны, чувствуйтас. Кӧрсӧ кылӧ. Кӧрыс эм, да. Зэв чӧскыда гижӧма сійӧ коми кывйӧн. Сідзжӧ эмӧсь, позьӧ шуны, сэтшӧм вставкаяс режиссёрыслӧн, кытӧнкӧ непереводимӧй коми фольклор, ну, «Считалочка», например. Эм сэтӧн миян плач, коді дзик чистӧ босьтӧма коми национальнӧй плач и сьывсьӧ. То есть, да, ме согласен, мый кажитчӧ бы, мый сійӧ роч, но чайта, мый зэв матын. Но сійӧ йӧз комиӧдӧмаӧсь. Да. Мый он шуны, мый сійӧ роч, да? Да. Чайта сідз. Ага. Но сэні ӧд ещӧ интереснӧ, но сійӧ пьесаыс, но сійӧ он шу, дерт, индийскӧй кино, да, сійӧ, сэтшӧм сяма балаган, ме бы шуа. Да, жанр балаган, да. Сэтшӧм ногӧн вӧчӧма. То есть тэ сэні ворсан Машукӧс, да? Ме сэні ворса Машукӧс, тайӧ Шуйгуныслӧн, Левшаыслӧн. Да, подругаыс, гӧтрыс. Подругаыс. Ага. Да, муса нылыс. Но ми сэтӧн ворсам асьным халдейясӧс, ну, то есть артмӧ началоас, ну, сідз шусяна скоморохъясӧс, да, мед гӧгӧрвоанныд вӧлі. Ворсам асьным музыкальнӧй инструментъяс вылын, живой оркестр, да. Ті ворсанныд сцена вылын кыдзи артистъяс, и нӧшта на и ворсанныд инструментъяс. Сідз, сідз, сідз. Но миян, дерт, отсасьӧ миян театрса ансамбль тшӧтш, но уна инструментъяс вылын ворсӧны асьныс артистъяс. Вот лӧсьыд, вот кужанныд ӧтиторсӧ и мӧдсӧ. А чайта, артист должен лоны сэтшӧм. Да, ну вот и кыдзи паныдалісны Шуйгунсӧ, зэв интереснӧ. Ой, вот паныдалісны зэв бура. Збыль зэв бура, потому что тайӧ миян спектакльыс зэв кыпыд. Кӧть и эмӧсь моментъяс, дерт, кытӧні жалитан Шуйгунсӧ, потому что тӧдмалан Шуйгунас простӧй мортӧс, коді вот, но сяммысь, но некытчӧ, но миян бюрократическӧй машинаыс и государствоыс талялӧ, да. Да, сійӧс шыбитӧны, сідз, сідз. И, ну вот, примитісны зэв бура, сы вӧсна мый кыпыд сэтӧні сьыланкывъяс, ворсӧмыс, сэтшӧм, ме верма шуны бы, тайӧ кокньыд руа спектакльыс. И меным зэв ёна кажитчӧ, сідзжӧ миян спектакль бӧрын вӧлі обсуждение критикъяскӧд. Уна бур кывъяс шуалісны, кодъясӧс кӧ торйӧн отметитісны, но меным зэв кажитчисны кывъяс, мый, но артистъясыслы кажитчӧ существуйтны сцена вылас, и найӧ сійӧ, тайӧ энергиянас заряжайтӧны залсӧ, и шуисны, мый эз вӧв массовка, да, а массовкаыс вӧлі действующее лицо. Ну, то есть, чайта, мый тайӧ зэв ыджыд пас. Сы вӧсна не просто... Бура донъялӧм. Да, да. Чайта, сідз. Ну вот, тэ висьталін, мый театръяслӧн ӧткодь ӧтияс, шуам, ну, сьӧкыдлунъясыс. Сідз. Сійӧ тыдовтчис. А вот мый найӧ пуктӧны, налӧн эм кутшӧмкӧ асланыс ставыслӧн, ну, жанровӧй кутшӧмкӧ, рочӧн кӧ шуны, разнообразиеыс, да. Вот ме гӧгӧрвоа, тіян, ну, йӧзыс тӧдӧны, мый ті пуктанныд, да, вот мый найӧ пуктӧны, найӧ сэтшӧмторъяс жӧ. Нет, зэв разнӧйӧсь. Например, ме бы кӧсйи, сідзжӧ мый аддзылі, сы кузя висьтала, видзӧдім Ханты-Мансийскӧй театр берестяных кукол. Сэтӧні верстьӧ аньяс нин, ме бы шуа, ворсӧны, абу унаӧн, витӧн, гашкӧ. Шусьӧ наяслӧн вӧлі спектакльыс «Вертолёт», пуктіс наяскӧд, «Вертолёт». Да, пуктіс наяскӧд том режиссёр, Петербургысь, буракӧ, но коді сэтӧн олӧ, кыдз ме гӧгӧрвоа. И наяс олӧны ичӧтик сиктын. И петкӧдлісны ассьыныс, ог тӧд, кыдз, но спектакль, но ме бы шуа, кутшӧмкӧ действо. И менам вӧлі полное ощущение, мый меным разрешитісны неуна кыйӧдыштны наяс бӧрся. Но наяслӧн абу драматургия. Наяслӧн вӧлі ичӧтик кусочекъяс, наяслӧн, видимо, воспоминаниеясыс кодлӧнкӧ, кутшӧмкӧ ичӧтик монологъяс, наяс абу артистъяс. И сэтшӧм... Найӧ сёрнитӧны жӧ мыйкӧ? Да, найӧ сёрнитісны асланыс кыв вылын, мыйкӧ сьылісны, кутшӧмкӧ, вот, наверное, сформулируйтнысӧ тайӧс он куж, потому что сэтшӧм вот реально вӧлі ощущение, мый ме кыйӧда налӧн олӧм бӧрсяыс. Да, и помас критикъясыс кутісны шуны то, что, ну, бур бы вӧлі, мед тайӧ кыдзкӧ драматургический подув кутшӧмкӧ вӧлі, а ме чайта, мый драматургия сійӧс торкас, сы вӧсна мый найӧ сэтшӧм органичнӧйӧсь, сэтшӧм бура найӧ, ну, в общем, сэтшӧм, вот, медым понимать. Театрыс разнӧй. Да, зэв. И тайӧ вермас лоны жӧ театрын, кор йӧзыс просто мыйкӧ олӧны, оз ворсны сюжет серти, да? Да, сідз. Ага. Да, интересно. Но бур, ме, дерт, гӧгӧрвоа, мый миян шылада драма театр тоже корсьысьӧ и жанръяс серти, и пьесаяс разнӧйӧсь, да? Шуам, и миян коми драматургия, сэні эм и рочсӧ, комиӧдӧн вӧчӧны. Вот, сійӧ бур. Ӧні мый тіян арнас ещӧ лоӧ? Вот коми драматургия кузяс кӧ сёрнитны, миян эм драматург коми Алексей Попов. Да, кодлы таво тырис 70 ар. Ага. Ми неважӧн сійӧс чолӧмалім. Чолӧмалім, да. И миян ӧні театрын мунӧ тӧлысь, сиӧма сылӧн спектакль, ну, вообще шусьӧ сійӧ «Ас кывъя театр» фестиваль. Ага. Кытӧн ворсӧ коми драматургияысь спектакльяс. И унджыкыс сэтӧні Алексей Поповлӧн, сідзжӧ лоӧ сыкӧд аддзысьӧм, кыдз ме тӧда, ог кут сёрны кор да кыдз. Ну, в общем, позьӧ ставсӧ аддзыны миян театрлӧн листбокъяс вылын. Позьӧ шуны, мый тӧлысьыс коляс Алексей Поповлӧн флаг улын, ним улын. Сідз. А нӧшта, ну, чайта, мый ставныс нин тӧдӧны, мый миян театрлӧн абу аслас крышаыс, ми вынужденнӧйӧсь то ӧтилаын, то мӧдлаын, но артистъяс и уджалысьяс эз шӧйӧвошны. Мартнас на лӧсьӧдім ми, миян эм репетиционнӧй зал ичӧтик. Сійӧс вӧчим, чайта, кодкӧ висьталіс, по-моему, Ганна Холопова висьталіс. То, что вӧчисны кирпич улӧ вӧчим, ну, в общем, в стиле лофт вӧчим ичӧтик жыр. И сэтӧні нуӧдӧны, нуӧдчӧны разнӧй рытъяс. Восьтім ми ставсӧ квартирникӧн, жырникӧн, комиӧдны кӧ. И сэтӧні ми сьылам, висьталам коми кывбуръяс. И сідзжӧ овлӧны быдсяма разнӧй встречаяс артистъяскӧд. Бур? Да. Сідзкӧ, позяс тэнӧ аддзывлыны не сӧмын миян передачаын. Позяс. Да, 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 но и квартирник рытъяс вылын. Бур. Аттьӧ, Ангелина, мый волін миян студияӧ, висьтасин. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі, позьӧ шуны, мый зэв нин нималана артистка шылада драма театрысь Ангелина Шахова. Став бурсӧ.